Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Экономикӑна аталантарма инноваци меслечӗсемпе анлӑ усӑ курас тӗлӗшпе Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнче ятарлӑ канаш йӗркеленӗ. Унӑн президиумӗ паян Ҫӗнӗ Шупашкарти Хӗвел заводра канашлӑва пухӑнчӗ. Чӑваш Ен паян Раҫҫей правительствисенчен, министерствӑсенчен, регионсенчен килнӗ сумлӑ делегаци йышӑнчӗ. Вӗсен хушшинче правительство председателӗн ҫумӗ Аркадий Дворкович, вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Ливанов, уҫӑ правительство министрӗ Михаил Абызов тата ыттисем. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пыракан канашлура ӑс-хакӑл пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухма палӑртнӑ. Вӑл икӗ сехетре пуҫланмалла. Аса илтеретпӗр, ҫӗнӗ йышши технологиллӗ завода 2009 ҫулта ҫӗкленӗ. Нумаях пулмасть Михаил Игнатьев ӗҫлӗ тӗлпулупа пулнӑччӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унта иртенпе ӗҫлет. Ларӑва хутшӑнакансем хальлӗхе килсе ҫитеймен-ха, анчах пирӗн ӗҫтешсем, журналистсем предприяти производствипе паллашаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта федераци каналӗсен, ҫавӑн пекех тӗрлӗ регион журналисчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Аса илтеретӗп, Хӗвел 2009 ҫулта хута кайнӑ. Вӑл хӗвел вӑйӗпе ӗҫлекен электричество панелӗсем тӑвассипе ӗҫлет. Хальлӗхе кунта тӗслӗх партине кӑлараҫҫӗ. Кӑҫалхи иккӗмӗш ҫур ҫултан вӑл тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ, ҫулталӑкне 700 000 модуль кӑларма палӑртнӑ кунта. Предприятире 300 ҫын ӗҫлет. Ларӑва хутшӑнакансене те, паллах, предприятин ӗҫӗ-хӗвелӗпе паллаштарӗҫ. Ачасене тӗрӗс воспитани парасси, сывӑ ӳстересси чи пӗлтерӗшли. Етӗрне районӗнчи Вӑтам Ирҫе ялӗнче юхӑннӑ ача садне юсаса ҫӗнетнӗ. Темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне кайни пулӑшнӑ. 1963 ҫулта туса лартнӑ ача пахчи санпин йӗркипе килӗшсе тӑман. Урай сивӗ пулнӑ. Чӳречесем, стенасемпе маччасем йӗпенсе кӑвакарнӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор специалисчӗсем те тӗрӗслеве килсен ача пахчине хупма йышӑннӑ. Садике хупас сӑмах тухнӑ хыҫҫӑн вара эпир ачасем, ачан амӑшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле шутланипе шутларӑмӑр та ҫав республика Пуҫлӑхӗ патне ҫыру ҫырса ҫырас терӗмӗр. Ҫырнӑ хыҫҫӑн вара мана унта йышӑнчӗҫ. Йышӑннӑ хыҫҫӑн вара ҫавӑн пек ҫакӑнта валли садика ремонт тума, ҫӗнӗрен реконструкци тумашкӑн укҫа выделять туса пачӗҫ. Ҫакӑнта ҫак садика сакӑр ялтан ҫӳреҫ. Туслӑхра вӑй теҫҫӗ халӑхра. Юсав ӗҫӗсенчен воспитательсем, ашшӗ-амӑшсем те юлман, тӑрӑшса хутшӑннӑ. Халӗ ача пахчин сӑн-сӑпачӗ тӗлӗнмелле лайӑх енне улшӑннӑ. Унта ҫутӑ, таса, ӑшӑ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Эпир садика тӗплӗн юсарӑмӑр. Пӗрремӗш сентябре валли хатӗрлесе ҫитертӗм, урайсем улӑштартӑмӑр, кантӑксем ҫӗнӗрен лартрӑмӑр. Кухня, кухня оборудованисем те ҫӗнӗрен илтӗмӗр. Кухнине те тепӗр майлӑ туса лартрӑмӑр. Канализацисем те ҫӗнӗрен турӑмӑр. Ачасем вара халь савӑнсах ҫӗнӗ садика килӗшсех ҫӳреҫҫӗ. Ачисем те йышлӑн ҫӳреҫҫӗ пирӗн, хаваспах. Етӗрне районӗнчи ача садне юсама бюджетран миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ача пахчине кӗске вӑхӑт хушшинче пилӗк уйӑхра юсаса пӗтернӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗ авӑн уйӑхӗнче шӑпӑрлансене унчченхи йӗркепех йышӑннӑ. Кӗнеке палати Чӑваш Республикин пичет кун-ҫулӗ кӑларӑм ӗҫне каллех тытӑннӑ. Ҫак ӗҫӗн пӗтӗм пӗлтерӗшлӗхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе илчӗ. Кӗнеке палати Чӑваш Республикин пӗтӗм пичет пуянлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Вӑл хӑйӗн ӗҫ-хӗлне 1931 ҫулта пуҫарса янӑ. Кунта чи пӗрремӗш хаҫатсемпе журналсене те курма пулать. Паянхи куна пӗтӗм документсен фончӗн шучӗ 80 пине яхӑн ҫитнӗ. 1966 ҫулта укҫа-тенкӗ пулман пирки ӗҫне туса пыма чарӑннӑ. Пӗлтӗр кӑна ӗҫе малалла тӑснӑ. Пӗтӗм типографисем, вӗсем патӗнче мӗнле изданисем тухнӑ, ҫавсене пурне те вунӑ экземпляр таран кӗнеке палатине ҫитерсе памалла пулнӑ. Ку постановление пӑхӑнса ӗҫленӗ учрежденисем. Ҫавӑнпа пӗрремӗш кунтанах кӗнеке палати пичетленсе тухнӑ кӗнекесемпе, хаҫат-журналсемпе пуянланса пыма пуҫланӑ. Кунта кӗнекесем, журналсем анчах кӗмен тата нотӑллӑ изданисем, изоизданисем, альбомсем, афишӑсем, листовкӑсем ҫавсене веҫех кӗнеке палатине килсе памалла пулнӑ. Кунти фондсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тухса тӑнӑ хаҫат-журналсем те упранаҫҫӗ. Районти пур хаҫатсен каталогне пухнӑ. Пырса курас текеннисем пурте килсе кӑсӑклӑ архивсене тӗпчеме пултараҫҫӗ. 2014 ҫултан пичет кун-ҫулӗ пичетленсе тата электронлӑ калӑпӑшпа тухать. Юлашки тӗслӗхне Наци библиотекин сайчӗ ҫинче вырнаҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Раҫҫей халӑх артистки Валерия ӗнер Шупашкар хулинче концертпа килчӗ. Кӑшт маларах вара вӑл сцена ҫине тухас умӗн саккӑрмӗш ача садӗнче шӑпӑрлансем патӗнче хӑнара пулчӗ. Валерий юрӑҫпа унӑн продюсерне Иосиф Пригожина пӗчӗкскерсем хаваспах йышӑнчӗҫ. Ачасем хӑнасем валли экскурси те йӗркеленӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли чылай. Тӑвар шахти, сауна, бассейн. Ачасене аталанма веҫех пур. Шӑпӑрлансен паллӑ ҫӑлтӑрсемпе юрласа пӑхма та май пулчӗ. Акӑ пӗчӗк Витин пысӑк уяв иккен. Вӑл 5 ҫул тултарнӑ. Арҫын ачана хӑнасем саламламасӑр юлмарӗҫ. Ҫӑлтӑрсем ҫумӗнче пӗчӗкскерсем хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытрӗҫ. Витя, с днем рождения тебя! Давай ручку пожмем, не бойся, Витя. Сколько тебе исполнилось? 5 лет, скажи. Давай, привет. Поздравляю! Такой вышины, вот такой нижины, вот такой ширины, вот такой ужины. Каравай, каравай, кого любишь, выбирай. Валерийӑпа Иосиф Пригожин ача пахчине ҫӳрекенсене тата воспитательсене ӑшӑ сӑмахсемпе ырӑ сунса асӑнмалӑх автограф та пачӗҫ. Хӑнасем патшалӑх пулӑшнипе кунашкал садик ҫӗкленине пӗлсен тӗлӗнчӗҫ. Эрнере 2 хутчен ачасем сывлӑха тӗрлӗ енлӗ сиплеҫҫӗ. Джакузинче шыва кӗреҫҫӗ, гидромассаж тӑвакан ваннӑра выртаҫҫӗ. Ҫакӑн йышши ҫӗнӗ садик Чӑваш Енре «Единая Россия» парти пуҫарнӑ проектпа хута кайнӑ. Ача сачӗсем ачасене тата республикӑри шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденисене модернизацилес программипе. Чӑваш Енре пурӑнакансем спортпа туслӑ ҫыхӑнура. Вӑл влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те производствӑра, ял хуҫалӑхӗнче тата ытти ҫӗрте вӑй хуракансене те пӗр тӗвве пухать. Акӑ Улатӑрти электроавтомат заводра вӑй хуракансем те ҫак кунсенче уҫӑ сывлӑша тухса йӗлтӗр ҫине тӑчӗҫ. Вӗсен ҫумне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев коллектив ӗҫлеме те канма та пӗлнине палӑртрӗ. Завод ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарас ҫул-йӗр ҫине тӑнӑ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑран тавар пахалӑхне тата ассортиментне ӳстернӗ. Предприятире кун пек сывлӑх кунӗсем кашни ҫулах иртеҫҫӗ. Унта заводра ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, вӗсен ҫемйисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва килнисем уйрӑмшарӑн та, командӑсемпе те тупӑшрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши уявсем сывлӑха ҫирӗплетнипе танах коллектива та пӗрлештерме пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа вӑл хӑй те айккинче юлмарӗ, йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑчӗ. Чӑвашсен культурипе литературинче паллӑ пулӑм. Иван Николаевич Ильин ҫыравҫӑ, таврапӗлӳҫӗ, вӗрентекен тата Совет Союзӗн ҫутта кӑларас ӗҫ отличникӗ ҫуралнӑранпа 85 ҫул паллӑ тӑвать. Ӑна саламлакансен хушшинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Иван Николаевич 50 ҫула яхӑн Сӑкӑтри шкулта вӗрентекен пулса тӑрӑшса ӗҫленӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн, писательсен союзӗн членӗн вӗренекенӗсем хушшинче республикӑри паллӑ ученӑйсемпе ҫыравҫӑсем те чылай. Ҫыравҫӑ тата тавра пӗлӳҫӗ чӑваш шкулӗсен историсене, ҫутта кӑларас ӗҫсене халалласа 12 кӗнеке кӑларнӑ. Ачасене ӳстерме хавхалантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларса тӑван халӑх валли ырӑ ӗҫ тума вӗсене хӑнӑхтарни вӑл чи кирлӗ ӗҫсенчен пӗри. Унӑн чи лайӑх тӗпчевӗсенчен пӗри тепри вӑл ӑна вырӑсла ҫырнӑ от клинописи до университета. Канаш таврашӗнчен пуҫласа кӑнтӑр енне каякан ялсен пӗтӗм историне тата ҫав ялсенчи мӗнле чаплӑ ҫынсем тухнӑ ҫав ялсенчен тата ҫав ялсенчи шкулсене мӗнле уҫнине, камсем ӗҫленине ҫавсене пӗтӗмпе тӗпчесе ҫырнӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ вӑл. Иван Николаевич хайлавсенче мӗнле йывӑр самантра та йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ура ҫине тӑма пултарнине кӑтартать. Уйрӑмах тӑван тӑрӑха халалланӑ ӗҫсем чылай ҫырнӑ вӑл. Калӑпӑшӗпе пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри – Сӑкӑт ял тӑрӑхӗнчи 20-мӗш ӗмӗр тӑршшӗпе халӑхӑн кун-ҫулне сӑнласа кӑтартнӑ кӗнеке. Ак ҫак ӗҫсене хавхалантарса пыраканни хамӑн ӗҫсӗр ларас марлӑхӗ, мӗн те пулсан ял валли туса хӑварасси, район валли туса хӑварасси. Ну, хавхалантарса пыракан ҫынни, конечно, Юхма Мишша шӑллӑм. Вӑл ертсе майласа кӑтартса пымасан мана паллах йывӑр пулнӑ пулӗччӗ. Ну, кунсӑр пуҫне хамӑр ҫемье. Ҫулӗсемпе ҫамрӑк пулмасан та Иван Николаевич ӗҫсӗр ларма пӗлмест. Кӑҫалхи ҫул тӑванӗсемпе шӑллӗ пулӑшнипе ҫуралнӑ ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ, вилнӗ тата таврӑннӑ салтакӗсем, юлташӗсем ҫинчен кӗнеке кӑларасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.